E ke karolo ya bobedi ya puisano ya rona ya mmino wa setso. Mmino wa setso. Mmino wa setso ke one o re supetsang ditso tsa rona go ralala Afrika. Mmino wa setso fa motho o lebile o nna jaaka o kare ga wa tologa kana gone go anama thata jaaka mmino o reediwang thata lefatshe lotlhe ka bophara o sa kgetholle ope go ya ka setso sa gabo. Jaaka sekai R&B, jazz le tse dingwe. Ke ka moo go nang le reo le ka puo ya seng le reng popular music kana pop music. Karolo ya mofuta mongwe le mongwe wa mmino mo industry ya mmino o na le boleng jo bo ka lekanyediwang madi a rileng. Puisano e ya gompieno e tsile gore ruta gore lemosa lemorago la mmino wa rona wa Setswana, maemo a industry le go fatlhosa bosetlabošeng. Motsoga pele o rile tlhako ya morago e gata mo ya pele e gatileng. A boe gape a re bodiba jwa go ja ngwana wa ga mmago e re bo feta o bo sikologe. E le gore tlhaba botlhale gore re se wele ka bodiba. Gompieno re na le motlhagisi, mmini, mokwadi le motlhatlheledi wa mmino wa ditso tsa Setswana. Mene ke rre Mothusi Taupedi. Jaanong re boela mo kgannyenyeng kana re rile ra re ko Botswana mongwe le mongwe o dirang o kgotsa o leng gore o tlholega ko Botswana a na le tshwanelo ya go nna ko Botswana ke Motswana. A re tlolele yaanong re tlolele ko basarweng. Kwa basareng re na le mmino wa bitsa tsutsube. Tsutsube e mefuta e meraro. Go na le tsutsube ya kapi, go na le tsutsube ya letsomo, go na le tsutsube ya kalafi. Ke yone mefuta e meraro. Kapi ke ya go diragalang. Batho ba basarwa ba tshela ka go tsoma diphologolo le ba tla edita hiyo. Kapi re bua ka fa go diragalang. Batho ba basarwa ba tshela ka go tsoma diphologolo le go bapala maungo a naga. Tiro ya go letsomo ke a borre, ya go bapala maungo le digwere ke a bomme. Me etle re bomme ba le ko sekgweng ga ba ntse ba tsamaya teng ba bona gore nyafa mme gompieno ba petse go utlwala re papadi ya rona e dunile le bogadi bo bo siame bo bonametsang. Ga ba sena gona ba ja maungo be ba tsaba lungo le lengwe ba bina o ko pele o tla ba le tsa le latlhelo ko morago wa lekapa wa bina o le latlhelo mo ko morago. Ke sone se o bilwang go te ke tsutsube ya kapi, ra kapisana. Ya letsomo re ile ra re letsomo le dirwa thata ke borre ga ba le ko ba ntse ba tsomana ba ithuta gore diphologolo tse di layang, ba ithuta gore diphologolo tse di tsamaya jang, ba ithuta gore di tsamayang ka tlholego ya tsone, mme gape ha e gobetse e tsamaya jang. Ga ba ile gore ba bolaile ba tla ka dinama tse le maitsiwa go a besiwa go a jwa le maungo. Ga mpa e tuka bollo pina ya thunya, ga e thunya nteng setlhako go jwa pina go a binwa. A ba binana ba dirang ba etsa tsone diphologolotse. Ke ile ba ithuta gore di tsamaya jang.
o mongwe a etse tshwene no gantse le ba re mme kana so se re se tsomang thata go e ka nna phofu ke yone re tle re kgore ga re bolaile jaanong go raya gore mongwe o tla ba iketsa phofu eo o tla mona e tsa tsholetsa dinaka a bina ba bangwe ba itira batsumi ko morago ga ba tsamaye ka re ba tsoma ene ke sone se e bidiwang gote ke tsutsube ya letsomo mohuta wa bohelo keo o e le tsutsube ya kalafi mosarwa ngaka ya makgonte mosarwa ke ngaka ya dingaka ha ka re go ntse alo go ba ntse mteng ya re ba ntse ba yepa yana o ka nna re fitlhela nako ngwe a ntse o yepana o tsenye letsogo ko le gore go hong go ne go ikepetse phepeng kgotsa go ikepetse noga kgotsa se o ka nna re ntse o tsamaya le ko o leng teng wa tlhabiwa ke setlhabi gore ba go alafe tshwanetse gore ba dire gore mowa mo go bone o bulege mme ba o bula ka pina ba tla bo ba simola ba bina ga ba tshwara ke mowa ke bona sedimo se le se batlela gore nya dira yana o dire yana mme gantsi so se ba se dirisang ke go dupa ke sone se o tle o bone e re go ntse go binwa mo sešeng mo o bone se bine sengwe sewe e be nna ba bangwe ba tla go bina be ba nka re ba ntsha sengwe ba moloma mo mpeng ba leka go dupa bongaka bo bontsi thata bo ba tshwareng ke ba go dupa jaanong re bina re apereng ke rile letlalo Motswana ye moaparo wa gago ke letlalo mme jaanong ba kana ke batsumi yanong go ra re bontsi ba nako ba gaufi le letlalo ba ntshwara gore jaanong ke a re pharologanyo fa ke diletswa keng ke letlhago gantsi le re bule re stapa ke letlhago mare le la tsutsube le la stapa ga a tshwane gore a bofiwa ya o le bofa go tswa ko manenganeng a gago bo le tsamaya o le tsamaisana o botla go le bofela mo godimo dithudi tsa teo di bofela mo godimo ga lengole ke lone la tsutsube di atla re di opela ga kae ne re ile tsa phatisi difa ebile tsa seletse difa gore di tsone di tsamaela ka fa le ka fa re ile tsa stapa difa mme tsa tsutsube di na gaufi le molomo wa gago ebile menwana ya gago ga e lebe ko le gore wena o lebile teng ye leba ko godimo menwana ya gago yone a tlhamalla mme e bulegenyana e bule diphatla go se gone ke tsone di atla tsa tsutsube tseo nako nngwe mo boemong ba go di opa fela yala ba na le go tsenya marapo mo gare ga menwana ya bone ba thulang tsone marapo go tswe molotsane o monate e ne se letswa se tsengwe se se monate thata re tswa ko nyano ke batla go lomaganya fa ke tsa morafe wa basarwa ke leke go lomaganya lwa skala ka go supa gore go mo Afrika mo re le batho ba le bang ga re tlolela ka kwano go na le
mohuta o mongwe ke tla o kola hela mo godimo ke lo utlwise lobebe ga tsere matšhiga a senano a bahalana le go gonne le gore ga o dingweunyana fa gonne le lobebe nyana ke go utlwisa lobebe ke tla go tima lebese. Mmino wa bakalaka le one o na le bongaka ba di go na le mmino go teng mokomoto go na le hosana go na le bondazola jana tla ke go tsele hosana e gaufi le mmino wa tsube goreng ke re o gaufi ke diatla le tsone di nna fela yalo mme tsone di opera ba rutla gore di hale gore o tsamaya ko tlase ke ne ke rile fela ke tla riana ka gore re ka tsenela thata go tloga opia ke tlhogo ne nka go lomaganyetsa gore ga wa go tsena ko mokomotong wa go fitlhela le gore le bone bo ngaka mo moteng e tla re o tsietsega o boreng go ha ka re go bina mmino wa sesango ka re o gaufi a re tsweng kgakalanyana kung ga re sena ona re tlhaloganya re ipotsa gore mme gone ga o na le lerato mo go se o ka itshedisa ya ga o na le mmino o sena go na o itse so se o rata go a tsweledisa a go na le botshelo mo go mmino wa Setswana jaaka bodiragatsi bongwe le bongwe o na le kgwebo mo gare ga o jaanong ga yana ke a re tshwanetse re ipotse gore yone kgwebo e ka ungela ba le kae bo mang ko kae motho o le gore ke motlhami o ka tlhama ka sengwe le sengwe ke na le go fa batho sekai ka letlhoka la matches la molelo matches gore o le bona le lekananyana le ka go itumedisa bile le ka go utlwisa botlhoko thata letlhoka la matches la molelo o ka o dirisa sentle o sule ke go swa ke tlala wa dira gore o apeye mme o ka o dirisa boatla wa dira gore le mosasane o ne o ipeetse le sengwe se no se bile mo teng ga ntlo se jaana ga o le mokwadi o na le go tsamana o lebelela gore go diragalang go diragalang mme ga o bona o ntse o tsamaya o lebeletsana o ipotse gore go fa sengwe sa diragala ke dira yang gore se ke se bonang se a le gore ke na le kgakololo ga le gore ke a kgala ke dira se fitlhe ko batho ba tshwana le bo rona yana re tla be re kwala mme a o sena gona o kwala re tla be re nya mme gonne ke batla go fitisa molaetsa ka pina jaana go ra gore ga o re ka pina o simolla go goga wa bobedi o nna le mmereko gore mmereko wa go nna yang re tla fitlha ko wa bobedi mme ke re gongwe a re fe sekai ka Mothusi ka gore wa itsega tla be ke re nya Mothusi a dumela ha ke na le pina ke dumela gore ke wena lentswe la gago le ka dira gore molaetsa wa me o fitlhe sentle ko setšhabeng ga a emelela hela ko ntlong a dumela fa o tlogela bana bale ba tlhoka motlhokomedi ga ke go e kgakala go ra gore na le o mongwe o leng koo ga a tsena mo mafaratlhatlheng ya yaanong o tla ba tsena le fa yaanong nna kana ke tla ka kakanyo jaanong tshwanetse gore re bone gore e dirang gore o ke moopedi re batla go e tsenya ka gore e di fitlhe ko go wena di fitlha ko wena e tla re fitlha ko ka re thata re dirisa di seromamowa ga o tsena fa re tlhoka ofe wa go di tobetsang gore nya ha go tsamaya gore a tobetse ha di tshwanetse gore e di tsena ka ha di tsena ka re tlhokana le o di golaganyang ka gore di tsena ra fetsa kgatiso e fedile re tshwanetse gore re be mo sebopego se le gore sa go kgatla
a se go kgatlha kana re ra gore re tshwanetse re apese go na le o tshwanetse re a e apese yana gore e iko e ya kae wena wa e batla kana ko marekelong go na le o tshwanetse gore yana a sena o na ya apesa go na le o e tsaisa ko marekisetsong ko e tshwanetse gore e rekwe ha e reka go na le o e rekisang go na le o le gore o na le kago e tshwanetse gore e duelwe o santse o re efo o monka ha re nya nna ke rata ke e tlhaga mo TV ke batla e tlhagang ke mmona ra go bitsa ba le gore ba tshwere tse le gore di ka gatisa setshwantsho sa motsikinyego borra di camera le bone kana gore a re ke mmere ko mogo bona go na le ba le gore fela nyanae ke a gatisa go na le o hetso a kopanyang wa itse re pina gore kana le letle le bone mo pine le gore go na le o binang ka go na le o pelang ka ha sa o re go a opelwa go na le o tabogileng ka ha go na le o rwele metsi ka ha tshwanetse go na le o di kopanyang sentle o di kopanyang sentle ke le ka go tsa fela yana gore ke se ke ka go tsietse ka gore tse ding kwa le ko morago kwa go santse go na le o le gore o tshwanetse gore a bone gore mantswe a le mo le gore wa ba ka thulaganyo mo re bo bitsa arrangement a ba ka thulaganyo le o kopanya gore sele le sele di letswa di tlhaga sentle e nne so le sele sengwe se re se bitsa mixing e be re na lo tshwanetse gore yaanong ke o tlhapisanyano o konetella nyano tsone kganyeo go na le yone o le gore o di ba ka mananeo re bua ka yene o lebele gore re bua ka go arrange ke ne ke go fa fela gore ko morago kwa ke tlogetseng e be re nna le o le gore ke o polishanyana a go buka yana sente ba le ba itse ba tshoma ba re ke ba mastery pele ga e hitela ko pele jana ne re santse re bua ka ha gore ba le ba di camera le bone ba dira mohuta wa mofuta wo ba dira ona tiro ya mofuta wo ba di camera kana rona re bua sentse ka Setswana re bua gore ke bone ba ka ba di tshwantsho tsa motsikinyego ke bone ba ka ba di tshwantsho tsa motsikinyego ke tsone tse ile gore dilo tse dingwe tse bontsi jong ke bo buungelwa mme ga go felle fo pina e ga e tshwanetse ke gore re go e diragatsa o re bone ka namana re tshwanetse re be re apere ga re apere jalo go ra gore go na le mongwe o tshwanetse gore a dire moaparo wa rona o fitlhelele gore ka nako o reka matlalo mo mothong o mongwe ba a rekile mo motsumi mo go ra gore kgwebo ntse a phatlalela ntse re bua dilo tse di le dintsinyana gore le wena ga o le go gae le gore ga ona mpho kgotsa talente ya go opela le go bina o bone gore mme go na le ditšhono mo se re se dirang ga re a go bina jalo jaaka re bua go tshwanetse gore go ne le moaparo re o apereng ke nako re binang ga re bona ka namana kgotsa gona re dira sone setshwantsho se sa motsikinyego go nna yana ga re emelela jaanong go tenya mme go hakana re dirile konsarata re ditlhophanyana tse dintsi re go tsenya ka tikinyana mo gore o tlo go bogela batho ba go na le ba ba rekisang ditikete tseo go na le ba ba ema mo kgorong ba ba bonang gore a tiro e tsamaya sentle ga ope ga kgopetse ope go na le ba ba tlhokomelang dijanaga tsa batho ba ba di tlo go bogela mme ka fa ntle ka fa le boneng go na le batsadi ba le gore ba tlile go bapalla bana ba bone gore ka moso ba ya sekolong
ba dira jalo ke a go rekisa dijo le dino. Ke sone se re jaanong re tla re nna be re ipotsa gore mo batho ba bantsintsi jaanong go diragala eng. Ke sengwe se tshwanetse gore re se bue ka gore re leka go bona gore puso le dikompone tse le gore ke tsa private di thusa yang. A ga re tla mo go wena o re bona re eme fale o re bona re le ba diragatsi jaaka gongwe re ka re go na le dikwena ordinary setlhopha se bidiwa yalo, o se bona sentse yalo kgotsa o na le leitlho leo la semoya la go bona ba bangwe ba le gore ba dira le sone kgotsa ba le gore ba ka ga feleletsa le gore ba ungetswe mo go se setlhopha se ba se dira. A kgona go bona mola o motelele gore wa ko kae. Ke tle ke re ga o go bona mosekaphofu go tswa go bona nomtiti go tswa go bona kopana ke matla o e bona jaaka sekapa ditshwantsho se sa sesha e le gore se tsere setshwantsho sa tlhapi e ka re e tlolela go godimetswa mo metsing se susumetse mme ga o e bona nkare e mo letlangwaneng la go thuma le ga o itimola mogote swimming pool. Mme ga o tsaya se sa sesha se tse di fofatse ba itle ba re ke di drone o tsimola o dira mo go tweng go ka tologa zoom out o bo le ba gore kante tlhapi e ne le mogare ga loatle. So ga o bona ditlhopha tseo o di bona di ntse yalo mare se ba se dirang ke le rothodinyana mo go se le gore sa tlhokega ebile se le gore se ka tswa se ungwela batho ba le bantsi. Ga o utlwa nomtiti a ratla mo gona re ke a opela ke dira yana ga a bereke a le nosi o bereka le batho ba bantsi ba ke ntse bua le ka bone ebile sone botaki bo o bone botaki jo re bo dira bo ba mmino wa setso bo ka godisa bojanala ga bo sheba sentle bo ka godisa bojanala mme batho ga ba tla ka kganya bojanala o itse gore go bua le batho ba ba ka go na le maroko go na le ba ba rekisa dijo go na le ba dipalangwa go na le batho ba ba ka jaanong wena o le modiragatsi ditshwanelo tsa gago ke ga re tsaya wena re tloga le ba bantsi ba ba itse gore ditshwanelo tsa bone di ko kae tsa gago ke eng. Itse hela gore pina ye o e tlhamileng ga e felle fela mo kgatisong ye o e rekisetsa motho ka 50 ranta. Pina o e tlhamileng e santse e ka letswa mo diromamoweng tse dintsi mo nageng le ko nageng tse dingwe tse di mabapi le ko moseja tota mme ga go diragalalo o bungwela mo go yone. E tshwanetse gore ga e letswa gongwe le gongwe kwa e lelang teng bogolo yang ga le gore ga se mo di-community radio stations la ba duela ba ba sa duele mongwe e go tsentse lead e tshwanetse gore ga o ka e bona e diragatswa go gongwe e ka tswa e le mo papatsong ya setlamo sengwe ba bone gore o bone gore e go tsenyetsa ledi
e tshwanetse gore ga o ka e bona e tshameka yano e le mo setshwantsho sa motsinya e le video, music video e go tsentse ledi. Bangwe ra itse, bangwe ga re itse, bangwe ra itse ebile re kgona go sala morago, bangwe ra itse ebile re na le letshogo la go batlisisa. Mme ke ka nako eo re ungwelwang ke makalana mangwe a le gore re tshwanetse go nne maloko a one gore e nne dipueledi tsa rona. Se tsena koo o sa batlisisa, se tsena koo ka tsholofelo a re sengwe le sengwe se tla tlhamala. Kgwebo nngwe le nngwe o gongwe le gongwe ga go na le motho teng le gone go na le dikgwetlo. Go na le ba gore ba ka tsamaya mo ba tsamaya ba tsa tikinyana ile ya gago ba ya kgobokanya ba go efe sentle. Go na le go kana le dikgwere teng o e bone mo e bone o sena gone e fufula. Go na le ko le gore o ka se ke o tlhole e bone. Mme o tshwanetse gore pele o batlisise. Dilo dingwe keng re tle re riane re na le ditalente o re na le dimpho bene e fela e le gore ga re na bokgoni ba gore re ka tla go tsena mo go ntsana ra gatisa. Re tla re khubame re go ba ka mangolo go tswa ko hekeng go tla go tsena mo wa kumpuno wa stamoseng. Mme e be fela e le gore nakong o fitlhela le gore o bone motho o botho o tla go tataisang. Nako nngwe e le gore o bone motho o le gore o mo tlaleng hele jaaka wena. Pharologanyo ke gore ga a leng teng gone e ka re go a phatsima. O bo dira gore motho o batla go tsena mo kgwebong le ene o bo batla gape e nna mmueledi wa gago a go tlhalosetsa sa se kwadileng. La ka go se tlhalosetsa go na le ditsetana mo teng ga mongwe tse le gore ga ye go tsena le ene gongwe ka tswa dilebe tsa kgotsa mongwe ka dira ka bomoratse ka nne. O bo simolola o re nna kana mme ga bona ke tsile yana tota ne ke tletse hela gore ga ke batle madi ke batla talente a me e gole. Ga se na gona e gola ka moso le go saena ga ba bona gore o ikgolegile ka kontraka ya 2 years o 3 years o ke 5 years. Mara mo go yone o mo teng o re yana ke batla hela gore e gole. Ga ntse e gola lo ni tlala le yone be e gola. O botso ga o re nya ke tsieditse. Go na le nako ya gore tsiedi, go na le nako ya gore itietse. O na le motho gore mo pa nna ke batle madi. Tota nna ke batla gore ke gole he. O golela kae? Jaanong itse gore a o tsena mo go se go itlosa bodutu kgotsa o tsena mo go dira kgwebo. Ga batla go itlosa bodutu itlose bodutu. Ga batla go dira kgwebo ke kgwebo. Ba re nako itlosa bodutu ka yone. Jaanong ga ke sa tlhola ke le mo tlhakoreng ya gago, ke mo tlhakoreng ya ba diletswa le ba rekile mafaratlhatlha a tshwana le a tura. Nako o tshamekang o itse gore motho mongwe le ene o senyegetswe ke madi. Se re o ikutlwa hela ka moso gore ano nyane ke sainile kontraka ya 3 years mara ke berekile 8 months ke setse ke kreile bo celebrity bone ke bo batla ke siame jana ra ke a tšhaisa ga e bereke yalo. Batho ba ne re ntse re ba bua ba bantsi ba le bakgante le bale gore ba kgatiso e nne teng
go berekile mo go yone ba duetswe madi a dirisitswe gore go e nne pakana e ko marekisetsong madi a dirisitswe e tswe go gatisiwa gore di dintsi gore madi a nne teng gore go tle go dire madi gore wena o tsile mo kgwebong o a tshameka ga se kgang o tshameka o le mo kgwebong kgatiso gore e nne teng madi a dirisiwa ke sone se re ka moso batho ba sa tlhaloganye ba re batho ba le ba tshwenya ngwane o batho ba tshwenya mongwe wena o tse ditshenyegelo tsa be di dingile teng go tshwanetse gore seo se bankangwe jaanong ga re ka tlhaloganya gore kgwebo e tsamayang ra lebelela ka fa letlhakoreng la badiragatsi ra lebelela ka letlhakoreng la batlhagisi ra kgona go tlhaloganya dilo tse pedi tsone gore ra tlhokana mme se ka re o mongwe a kry-ile sa se o bonya ba phuaganye o mongwe ke ne ke bualo ke re go na le ba le gore ba di tsaya ba di isa ko mafaratlhatlheng ke ra ba di isa kwa ko marekisetsong ko nne mme ba gaetsho dilo di fetogile malatsing ya o ka nna wa tsaya dilo tse wa di isa ko baji bareking o sa taboga ka mabentlele o sa taboga keng ka mafaratha ba le gore le ko China ga ba ka re tobe ba batla go mmatlamo ba ka go bona teng ba tsayang pine e ba e tlhokang ka nako e nngwe o itlhelela gore batho ba letswa ke gore tota ke rata mo pineng tse di 14 ke rata pina e le nngwe fela jaana ga ka inopolela yone a le ko a leng teng go a korunya o mongwe a inopolela e nngwe go a korunya o fitlhelele gore le nna ka nne o fokoditse le gore go nne kganyele ya gore ke letso le patlo e nne teng mme go tsisa go tlhaela ke ka sekgoe ba tle ba re supply is not meeting the demand of the product mo le gore gantsi go dira mo le gore go nne le kganyele gore e letsa ba bantsi a Paris e le gore yana go nna le wana wa bona gore motho a le mongwe a bona gore ga gone batho ba batla sose mme ga ba se fitlhelele gore a nka nnela mo sekhutlhwaneng mo le ka nna ke itshegela ke rekisa batho ba ka se fitlhelela jaanong se gore re maranyane a re thusa ke a leboga